sami moromi phangchupi pini hillstan karbianglong thanjibang non bertang tonpen arjupon sinang Chokihila Berchan bit account ke parlo colony alang roy pen parpit ador ke donaya thengpi one bomb po azulong si nilip angkang arlo KPLT commander sir claim rong pi lapen arisang ho tum lapen kangbura teron ranger arisang ho tum chelangsi adim an along an pali dampen thengpi nebdun long bonta kopai ke mejok thengpi kang ho tum adim along pen mat ka joi hilarity so report hills time karbing long kaya lah. Itong logo ko. Pirthe dang coronavirus ki un plup ajok thang asai choklem nong lepen ajok kisung ge phodet mojari terang MSc Richard Topie phan kerap ko choha de non laso a coronavirus pen kasik sak bahira ta dam long le inti jang thu ta cho nam dam long le e chong da chu telu ta wa fa ya ve la peni kasik sak so ke le hen ta ju ting ju nam dam ta poisa ta ve nasi sara bang phan ngira pasonte mi par pu Richard ok di bang ngira pasonte nasi mi jo somata bang pide daihuri PWD asai khiatum kaselam bom wo mulangtar khedong thijoklang soadak atwar kahenu pikajok rat kisungnang sarlika ingling pi ahem 10 kilo upper dilaji hapjan amekar ajir dingklui pen mati 2012 pen keso kapangji pu dilitum hills time karbi anglong abirta along pen man ke donai karbi anglong aricho CEM akehai toleram long hangaphan kerap kachohang pu abirta theklong si man ke donai CEM akehai alangli waisong be pu abang pu account along pen masap soviet sitame online transfer lo lapen sarlika ingling pi ke so ke me daprangji aphan hirjumeta hangpi lo pusi man ke donai CEM toleram long hangpen pachini pinia berta kelapuansi kangton iklo lang igom tame dome thakme kurwang thu